Arkadaşlar ben slime videosu şu an 2. bölümünü çekiyorum ve evet, toplamaya başladı ve kalanları çekiyorum toplanan yere. Evet, o zaman ben karıştırıyorum birazdan. Biraz tuz koyayım. Evet, koyduk. Ben bir kere daha koyuyorum. Evet, koyduk. Ve ben şu an bu videoyu salı günü çekiyorum. Saat 1:30 ya da 2. Aslında şu an çarşamba. Evet. Evet, bugün çarşamba. Çıkayım. Şimdi bunu buzdolabına bekletelim. Evet arkadaşlar, mutfağa geldim. Şimdi buzdolabına bekletiyorum. Daha doğrusu buzlukta ama 1 dakika bekleteceğiz. Yoksa donabilir ya da 2 dakika ya da 3 dakika. Olmazsa böyle bekletin olur. Ben beklettikten sonra geri döneceğim. Tabii şöyle elimi koyup tekrar başlayacağım. Arkadaşlar şu an bekliyorum olmasını. Muz aldım. Muz yiyeceğim. Bakalım. Etiketi var. Ve şu an reklam kısmetse olur izliyordum. Reklamlarda dondurma çıktı. Benim de canım dondurma çekti. Şimdi. Arkadaşlar büyük alan geldi. Evet, buzdolabında beklettim. Sese bakın. Çok güzel olmuş. Dokunayım arkadaşlar benim. Biliyor da benimki slime olmamış galiba. Çok tuz kattım. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim, aslında çok tuz katınca falan bir şey olmuyor. Siz bundan korkmayın sakın. Çünkü ben bayağı